Beginilah video amatir yang memperlihatkan angin kencang yang menghantam pertokoan di Jalan Raya Pandeglang, Labuan, tepatnya di Kecamatan Cimanuk, Kabupaten Pandeglang, Banten. Angin kencang yang terjadi Sabtu sekitar pukul 16.30 waktu Indonesia Barat ini merusak sejumlah toko, mulai dari toko pakaian hingga makanan. Salah seorang penjaga toko pakaian, Raja Atmanegara, mengatakan bahwa saat kejadian cuaca mendung, namun angin yang datang secara tiba-tiba tersebut langsung merusak toko pakaian. Ia pun mengaku panik saat peristiwa angin kencang melanda wilayah itu. Sementara itu, Kabid Rehab Rekon BPBD Kabupaten Pandeglang, Wawan Munawar, mengatakan bahwa sebanyak 6 pertokoan di Jalan Raya Pandeglang, Labuan rusak parah. Selain itu, angin kencang juga merusak puluhan rumah, mulai dari rusak berat hingga rusak ringan. BPBD Kabupaten Pandeglang mengimbau agar masyarakat tetap waspada dengan perubahan cuaca atau pancaroba hingga April 2024 mendatang.